¿Ustedes creen que esto va a salir? ¿Ah? Vean, la nariz está completamente tapada. Y de los dos lados. That's the problem, sweetie. Where? Bueno, pues la Marina ya lleva un rato. No idea. Shit, you see the exit? Por ahí se supone que tienen que salir los carros. ¿Ah? Everywhere will be like this. Yeah, we should leave it like this until tomorrow. Nobody gonna pass here.